Kerili, Kerili, na pebezh anv kaer, deus ur vro ker laouen e-lec'h emañ va hêr. Setu gerioù Yann-Vari Normand o komz deus e vro garet p'emañ soudard war an talbenn e-kreiz ar brezel bras. Barzhonegoù a gustum skrivañ evit aveliñ e benn ha disklêriañ e garantez evit Breizh, dreist-holl e gêriadenn e Gwiglann. Na kaerañ tra, va zud, pa vez deuet tomm an hañv, gwelet en hor maezioù parkoù lin o vleuniañ. Me soñj eo ar gwir barzh Yann-Mari Normand hag ouzhpenn ez eus en e varzhonegoù testini deus ar brezel, deus ar pezh en deus bevet, ha deus ar pezh a oa Breizh d'ar poent-se ivez, peogwir e vez gwelet al labour labourat an douar, penaos e plije dezhañ labourat an douar. Gant e diskennidi e ouezomp hiroc'h diwar-benn ar barzh, ganet en ti-mañ e fin an naontekvet kantved. Yann-Vari Normand oa peizant, met gouzout a rae galleg koulz ha brezhoneg, latin ha saozneg memes, abalamour d'e studioù relijiel. Desket e oa, peogwir e oa aet da Katell-Spaol e Kloerdi evit bezañ beleg kwa. Met ne oa ket chomet betek ar fin, e oa deuet war ar maez adarre pa oa e klas an eil live kwa. Barzhonegoù Yann-Vari Normand zo embannet da vare ar brezel 'barzh ar gelaouenn Kroaz ar Vretoned. Goude an arsav e tistro ar soudard da Vreizh da labourat an douar, ne skriv ket ken. E oberenn a ya da get. Met un dornskrid adkavet bloavezhioù zo en deus lakaet an diskennidi da embann ul levr gant tir, barzhonegoù war an talbenn. An oberenn a orin zo embrouget gant un droidigezh e galleg.